bon. See on iga talve lõpus. Kui ma teine kas kulkul palju üldseid ei hakka palju siis minema. Ja pärast ma terve suu üldiste kirust tagasi saada sügises. Sügises kirust tagasi on jälle palju. Prüu, võtta see oli peale. Hästi oli peale. Nii visi me ei saa kule kvalifitseeruda nüüd kuskile. Hästi aega on juurde. Tule. Suppa. Ensin on ka võtsimis. Tule. Super. Sul on ristike. Ta seisab, on. Ristike. Nägema. Nii. Kui vaja mine läheb. Thank you.
silloin minä aikaisin, että siinä tekisi minulle. Tarkka paremmin tietoon kanssa, mutta tietysti jäädä ruukista niin ei. Luumulikolt. Piaga ja käega. Alguses piaga ja siis käsikussõnaga.